Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис фембӕлд Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонидимӕ Мӕскуыйы. Ныхас кодтой, Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы фӕдыл нӕ республикӕйы цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, сцалцӕг кӕндзысты, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Уыдоны хсӕн ис Мамысоны комы, Тлийы хъӕуы, Зручы, Ӕрӕфы районы мӕсгуытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы рагон историон бӕстыхӕйттӕ. Мадзӕлтты хсӕн ма ис фестивальтӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Сӕйрагдӕртӕ уӕлдай ма ис уӕлӕмхасӕнтӕ дӕр. Уый фылдӕр ӕргом Уым фылдӕр гом здӕхт цӕуы наукӕмӕ, культурӕмӕ, спортмӕ ӕмӕ ахуырадмӕ. Зӕгъӕм, фидӕн аз арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтадӕмон конкурс ныв кӕнынӕй. Йӕ темӕ у Алани ивгъуыды сурӕттӕ. Культурӕйы министрад федералон центримӕ цӕттӕ кӕны театрализацигонд фестиваль. 2000 дыккӕгӕм азы та Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн ӕппӕтадӕмон наукон конференци. Баст уыдзӕн Алани ӕмӕ Кавказы чырыстон дины историимӕ. Сисдзысты документалон киноныв дӕр. Абон ма Уӕрӕсейы хицауады хӕдзары уыди сӕрмагонд ӕмбырд, амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Ныхас дзы кодтой Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны дзуары нывтӕ, къултыл та нывӕфтыдтӕ кӕй фӕзындзӕн, уый тыххӕй. Аргъуан уыдзӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты сӕйрагдӕр бынат. Архайдзӕн дзы ӕгас Уӕрӕсейы патриарх Кирилл.